Kau, subscribe channel Bang Toing kagak lo? Kalau kagak, gue jadi umpan biaya lo. Ampun Ing, ampun. Iya Ing, gue subscribe. Tolong, tolong. Ada macan, tolong. Lay, tolong lay. Bah, hampir saja aku ketahuan warga. Bisa-bisa bonyok dihajar masa wajahku. Percuma aku jadi macan ngepet di kampung ini. Ternyata orang kampung sini tidak ada yang berduit. Rugi aku kalau begini terus. Apa aku harus pindah profesi saja? Jadi penjual atau lato? Pusinglah kepala aku kalau seperti ini. Oh, ternyata selama ini yang jadi macan ngepet Bang Maung. Alamak, kaget aku. Pantesan duit saya hilang mulu di bawah kasur. Ternyata Bang Maung yang jadi macan ngepet. Aku cuma sekali ngepet duit kau, Goden. Itu juga cuma goceng. Kau kan miskin, mana punya kau banyak uang. Goceng juga buat masang togel jadi 10 juta, Ong. Lagi pula ngapain kau di sini, Den? Rupanya senang sekali kau bermain lumpur. Senang ngeliat lu ijo. Udah cepetan, tolongin gua. Kalau kagak, gua teriak-teriak nih, biar lu di sama keluarga. Jangan dong, kita kan sahabat, Den. Yaudah, makanya tolongin gua cepetan. Keburu mati nih gua di sebelum hidup. Oke, Den. Akhirnya bisa selamat juga gua. Kalau kagak ada lu, Ung, udah jadi makanan lumpur gua. Yaudah, gua mau ke rumah Tolai dulu. Sialan banget tuh bocah, mau coba-coba tipu gua. Ya sudah, aku lanjut jadi macan ngepet dulu. Tolai, Tolai, war lu, Lai. Songong banget, gua ditinggal. Mana janda gua, woi? Pakai nyusul lagi. Iya Den. Sorry, gua ketiduran, Den. Abisnya nyari tambang malam-malam susah bener. Gua pengen ngantuk. Udah jangan banyak bacot lo. Mana sini jatah gua? Iya Den, ada ini jatah lo. Tapi gua potong 10% ya. Soalnya kan pakai akun gua. Buset dah, deging amat lo. Gua yang ketar-ketir mau digarot macan sama kelelep di lumpur hidup pakai dipotong juga. Sembabat bener dah lo sama Toing sama-sama Cikli. Udah sini dah, daripada kagak. Kata gua kagak mau kali. Dimat juga. Habis ah, daripada kagak. Udah sini, gua mau masang ah. Keburu nutup Hongkong. Nih jatah lu nih. Wah, Den, pas banget ada Toing, Den. Gua ngepas dulu ah, pakai duit. Wah, iya itu. Gua pura-pura ngitung duit ah. Ya ilah, duit boleh jual ayam sama kandang-kandangnya aja, songong banget lu, Mang. Buset. Lu kalau punya mulut siangin dulu, Ing. Ini duit hasil lumpur, Ing. Ternyata emang bener apa kata lu, gampang banget nyari duit zaman sekarang mah. Dibang model HP sama mandi lumpur bisa jadi jutaan rupiah. Lah, bagi gue lah, Mang, uang informasi nih. Kalau kagak gue bilangin, kagak dapet duit lu, Mang, berdua. Ya, kagak bisa begitu, gigi mancung. Ini mah emang rezeki gua, iya nggak, Den? Iyalah, kagak tahu kali gua dit lagi isdet dimakan sama lumpur hidup. Ayo dah, Den, waktunya hongkongku, hongkongmu, hongkong kita semua. Lah, kemon lai. Kita orang kaya, toing orang miskin. Kita orang kaya, toing orang miskin. Buset dah, gue diledek banget ini ya. Awas lu, Mang, gue juga bisa dapet duit lebih dari lu. Ok, kaok, ok, keluar lu. Ngapa, Ing? Ngos-ngosan banget lu kayak dikejar maling. Kawat ini, ok, kawat. Gawat besi, Ing. Gawat, ok, maksud gua gawat. Gawat ngapa, Ing? Tarik napas dulu, Ing, biar kagak tegang. Iya, ok. Buset ya, dia kentuy. Sorry, ok, sorry. Soalnya kebuatan gawat ini, ok. Emang gawat ngapa, Ing? Pokoknya kita kudu cari yang lebih ekstrim lagi, ok. Soalnya Mang Goden sama Mang Tolai jadi saingan kita ini, ok. Buset, dia mandi lumpur juga, Ing. Iya, ok. Udah gitu dia pakai lumpur hidup lagi, biar penontonnya pada terkesima. Pokoknya kita kudu lebih ekstrim lagi nih, ok, dibanding dia. Waduh, jangan sampai penonton kita lari ke dia ini. Tapi apa ya kira-kira yang lebih ekstrim? Nah, gue punya ide nih, ok. Gimana kalau lo mandi semen, ok? Buset dah, kaku gua jadi beton, Ing, kalau semennya kering. Lah kan ada gua, ok. Masa gua diem aja, apa? Pokoknya kalau udah keras dikit, lo kasih kode aja biar gue langsung tarik lo. Ya ilah, emang selain itu kagak ada lagi apa, Ing? Kali gitu mandi lumpur lapindo, kalau enggak mandi lumpur sepiteng. Kalau lumpur lapindo mah jauh, ok. Udah gitu, udah jadi danau itu lumpur lapindo. Ntar kalau lu kelelep, susah nolongin ya gua. Udah semen aja, ok, lebih ekstriman. Lagian ngapa gua mulu sih yang jadi peran utamanya? Kan jagoannya lu, ok. Makanya lu jadi peran utama mulu. Dikira gua Saras 008 kali. Ya udah iya, tapi bener ya Ing, tarik gua kalau semennya mulain kering. Udah tenang, pokoknya kalau udah berurusan sama gua mah beres, Uk. Ah, lu ngomong doang Ing. Ntar dah, gua ditinggal kayak yang udah-udah. Ya itu kan yang udah-udah, Uk. Kan masih ada yang belum-belum, Uk. Udah, Uk, daripada penonton kita diambil sama Mang Tolai sama Mang Golden, bisa-bisa kagak dapet duit lagi kita, Uk. Wah, iya. Ya udah dah, ayo dah kita mulai laksanakan. Ini baru kauk yang sesungguhnya. Halo guys, saya lagi mandi lumpur nih guys. Ayo gip guys, sebanyak-banyaknya. Kalau ada yang ngegip, saya bakal mandi sepiting guys. Buset dah, duer udah setara aja. Wah, songong dia Ing. Kagak tahu kali ini daerah kekuasaan kita. Doer, ngapain lu di sini? Ini kan pangkalan lumpur gua. Gua lagi live mandi lumpur lah. Habisnya kalau sama lu, gua kagak dapet jatah. Kemudian gua mandi sendiri biar dapat banyak. Buset deh bocah, udah kagak doyan nasi kali ini bocah. Lagian kan lu tahu ini pangkalan lumpur gua sama kau. Ini kan lumpur Tuhan Ing. Jadi bebas dong, siapa aja boleh mandi di sini. Lagian kagak ada yang ngasih gift lu, Er. Mendingan naik lu cepetan. Soalnya kau mau mandi semen ini. Udah pasti banyak yang gift. Lah, yang bering. Iyalah masa gua goro apa, Wer? Yaudah, gua naik. Tapi ntar bagi gua jatah ya. Udah tenang aja lu. Pokoknya kita bagi 3 ntar hasilnya. Awas lu kalau goro. Gua pendem lu di lumpur. Udah cepetan naik lu. Iya. Uk, pokoknya lu kudu totalitas, Uk, biar banyak yang gift. Tenang aja Ing, gua udah terlatih kalau masalah ngemis mengemis. Bilang aja Uk, ntar duitnya buat sedekah ke orang-orang yang kagak mampu, Uk. Itu mah gak usah lu ajarin Ing, udah ada di otak gua. Ini biar kau si penghuni neraka. Ayo dah kita mulai. Gas 12 kilo Ing. 1, 2, 3. Mulai Uk, mulai. Halo sahabatku, gimana kabarnya? Semoga selalu gimana-gimana ya. Kembali lagi bersama Abang Kauk Panhoten. Ya sobat, kali ini Bang Kauk udah nyiapin lumpur semen 6 roda nih buat mandi. Ayo buruan Gip, kapan lagi ngeliat orang mandi semen? Cuma ada di TikTok Bang Kauk. Jadi jangan lupa tap-tap layarnya ya guys. Buset, belum ada yang ngegip juga. Kurang dalam kali gue ya. Jadi orang kurang histeris. Ayo guys, saya hampir tenggelam nih guys. Kesianin saya guys. Wah, terima kasih yang udah ngegip kancut janda. Kalau ada gip jandanya sekalian. Tuh kan, baru ada yang ngegip kalau gua lebih dalam. Ayo guys, gipnya guys. Kesian saya guys. Belum makan dari zaman Fir'aun masih pakai sendal jepit guys. Wah, belum ada yang ngegip lagi nih. Oke, gue mendem lagi. Wah, Ing, ada yang ngegip macan tutul, Ing. Terima kasih buat Jali. Sekalian Li, kalau ada macan memengnya Li boleh. Wah, ada yang ngegip ikan bandeng, Ing. Wah, ada yang ngegip ular kadut. Wah, ada yang ngegip dinosaurus, Ing. Wah, kayak kita, Ing. Wah, kakak. Ing, banyak banget yang ngegip. Lah, Ing, tangan gua kagak bisa bergerak, Ing. Ing, tolong, Ing. Woi, to Ing. Ya, dia malah tidur. Doer, bangun, Wer. Bibir kebo, bangun. Ya, dialah jadi patung selamat datang sini. Gua romanannya. Mak, tolongin Kauk, Mak. Tuh, Ing, bangun, Ing. Wer, bangun, Wer. Sorry, gue ketiduran, Uk. Ngapa? Ini tolongin gua. Semennya udah jadi batu, Ing. Tapi banyak yang gip kagak tadi? Banyak banget, Ing, sampai penuh. Yang bener, Uk. Apa gue bilang, Uk? Muka lo emang cocok banget, Uk, kalau pura-pura susah. Coba, Wer, lihat pendapatannya, Wer. Buset dah, Ing. Dapat 20 juta, Ing. Lah, yang bener lo, Wer. Lumayan itu mah buat belanja cewek micet selusin, Wer. Buset dah. Dia malah ngeliat HP. Lah, ini tolongin gua lah. Malahan pengen kencing lagi nih gua. Ya, gimana ini, Ing? Ya, kencing di celana dah ini gua. Ya, dialah, apa gimana ini ya ngakalinnya? Wer, lu punya ide kali, Wer? Mau kagak mau, kita godemin ini, Ing. Pakai dolken. Kalau enggak, dibor, Ing. Lah, mati gua, Wer. Ketusuk mata bor. Kagak dah, kagak. Apalagi make godem, ya modar dah gua. Udah gak ada cara lain, Uk. Tapi ada sih yang kagak sakit, Uk. Make amplas. Tapi lu mau sampai setahun baru kelar. Ya dialah. Ya udah apain kek, yang penting gua selamat ing. Dibor udah kelanjuran. Tapi kalau dibor sampai besok nih lu, nungguin gua dapat mesin bornya dulu. Udah sih, lagian lu cakapan begini, Uk. Ada seninya. Wah kakak. Kabur. Lah toing. Kabur. Lah toing, woi, duer. Jangan kabur. Toing, tolongin gua ing. Mak, tolong mak. Akhirnya berhasil juga rencana kita, Wer, ngakalin kau. Wer, mandi lumpur ayo. Tadi Bang Tole dapat 10 juta, Wer, mandi lumpur hidup. Lah, ayo, tapi lu yang mandi ya. Ya ilah, lu lah, kan lu tahu badan gua masih sakit gara-gara mandi api kemarin. Kagak mau gue, ing. Ntar gua lu tipu lagi ah. Kau aja, lu suruh ing. Iya juga ya. Gue punya ide, Wer. Bagaimana kalau kita kalah-kalahin kau? Ntar duitnya kita bagi dua, Wer. Gimana caranya, ing? Udah pokoknya, ntar lu ikutin aja rencana dari gua. Oke deh, ing. Lu emang raja dari segala raja tipu, ing. Yang penting cuan, Wer. Ya udah gua ke rumah kau dulu dah. Oke, ing. Terus kau gimana lo, ing? Udah biarin, bagusan juga begitu. Jadi di kampung kita ntar ada patung siluman, Wer. Wah kakak, bisa aja lu sendal siluman. Udah ya, Wer, kita koyok. Rambo gua mau perang ini. Sama, ing. John Cena gua juga pengen main Smackdown ini. Ayo dah, gas 12 kilo, ing.